Боронғо күлмәк, шуның еңдәренән белергә була, элек еңде менә шул теккәнбеҙ. Шунан бына камзол, камзолды беҙ үҙебеҙ тектек. Был яңы әле тегелгән камзол. Төньяҡ көнсығыш башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының камзолы менә шундай булған. Беҙ уны ЖТВ-ның китабынан ҡарап алдыҡ инде. Беҙҙең музейҙа бына шундай тун да бар. Шулай тегелгән боронғо тун бар. Күлдәк. Боронғо күлдәккә ҡарап тегелгән. Музейҙа булған оригиналы бар был күлдәктең. Был күлдәк аляпҡысына килергә тегелгән. Элек, сөнки уның менә балай итәктәре артта ғына бар, алда балай итәктәре юҡ, сөнки алда балай ни аляпҡыс килә. Һәм уның менә иҙеү алдан күлдәктәрҙең элек боронғо күлдәктәрҙең иҙеүе. Һәм төньяҡ көнсығыш башҡорттарының тағын башҡа район күлдәктәре менән нәмәкәй менән алмашынып үтә айырыла менә еңе. Бына был шлакор тип атайбыҙ быны. Бына шундай ҡанатлы ең булған уларҙа. Ең шулай тегелгән. Шунан тышъяулыҡ инде. Ну, бында өҫтән дә туҡыма ҡуйып тегелгән. Шунан бына күлдәкте күтәреп ҡарағанда, бына шундай буй ҡуйылған бит инде. Был буй ер менән күкте айырып торған тип әйтәләр. Һәм бына шундай бауҙары бар күлдәктең. Ул бәлки беҙгә эш эшләгәндә беҙ күтәреп, бәйләп күтәреп ҡуйырға, тарттырып ҡуйырға кәрәк булғандыр. Һәм бына ҡайһы ваҡытта күлдәктәрҙе балай итә, балай итә ҡуйып үтәләр. Күлдәктең үҙе юҡ. Бына был башта күлдәк тегелә, шул күлдәккә балай итәк ҡуялар бына шулай итеп. Ә бына хәҙер тегә башланылар, балай итәккә, балай итәк, ә күлдәктең үҙе юҡ. Был күлдәк тамбур менән ҡайылған, тамбур менән ҡайылған. Тамбур һүҙе француз һүҙе. Сөнки бына тамбур менән ҡайыйҙар кирге менән. Бына күрһәтәм хәҙер кирге. Бына шундай кирге менән тамбур тамбур ҡайыл кирге менән ҡайыла. Ә кирге французса тамбуран булған, тамбуран. Кирге француз теленән алынған, шунан тамбур ҡайыл сыҡҡан инде. Беҙҙең бына районда, төньяҡ көнсығыш башҡорттарында һәм бына Мәскәү районында беҙҙең бөтә кейемдәр ҙә ҡайылып эшләнгән. Элекке милли кейемдәр ҡайылып эшләнгән, ул беҙҙең районда һаҡланып ҡалған. Хәҙер йәштәр ҙә башланы, шөғөлләнә башланы бының менән. Бына беҙҙең беҙҙең мастерсылар, мастерҙар уны өйрәтә. Һәр береһенең үҙҙәре ҡайып кейгән күлдәктәре менән. Шунан малай итәктәре менән. Но һуңғы ваҡытта ирис тигән еп белән ҡайып эшләнеләр. Ә элек ҡайылған һәм бына йөншәл булған элек бына шундай туҡыма, шул йөншәлде үтеп ҡайылалар. Бына ошондай ептән ҡайылған беҙҙә күлдәк бар. Һәм бына был бала итәктәре бер варианты буйынса, бер фараз буйынса әйтелә бит инде. Бала итәк ҡыҙҙың байлығын күрһәткән тип. Сөнки туҡыма ҡыйбат торған. Бындай һәм уны һатып алырға кәрәк булған. Һәм ни тиклем бала итәк күберәк, шул тиклем ҡыҙ байыраҡ сыҡты. Бала итәк һәм бына шундай.